Oke guys, kali ini saya akan kembali unboxing ya, dan ini adalah mesin cuci ya merek Arashi. Nah, ini kotaknya lumayan besar nih, untuk pengambilan gambar juga agak susah. Langsung aja dibuka ya. Ini bubble-nya lumayan banyak nih, nggak tahu berapa lapis. Buka dulu. Ini lapisan. Oke. Nah, ini lapisan pertamanya. Dan ini ke lapisan kedua nih, 2 lapis, 3 lapis. Oke, ini lapisan kedua ya, lapisan kedua dari bubble-nya. Dan ini adalah lapis ketiga. Oke, ini lapis ketiga. Kita buka bubble lapis ketiganya. Sepertinya ini terakhir. Oh, masih ada. Oke, ini keempat kita buka. Ini ada 4 bubble ya di lapisnya, lumayan tebal dan banyak juga nih jadinya, jadi lebih aman. Ini 4 lapis. Dan ini, nah ini terakhir nih, ini terakhir 5. Nah ini udah kelihatan nih. Bubble-nya dia ada 5 lapis ya untuk mesin cuci. Ini belinya di Shopee ya, dengan 5 bubble lapisannya. Oh, sepertinya ada lapisan kardus lagi. Nah, ini ada lapisan lagi. Kita langsung buka. Nah, ini dilapis lagi ya ternyata ya. Cukup aman. Oke guys, nah ini udah kelihatan ya merek mesin cucinya Arashi. Nah ini merek mesin cuci udah kelihatan, mereknya Arashi. Nah seperti ini ya model kardusnya. Nah ini keterangannya di sini, tulisannya kapasitasnya 6 kilo ya. Nah, dan ini keterangannya juga ada di sampingnya juga nih, tulisannya. Ya, tulisannya 15 menit untuk mencuci dan 5 menit untuk pengering ya. 6 kilo kapasitasnya. Oke. Ini wattnya ini sekitar 240 ya. Oke, langsung aja dibuka bagian atasnya. Ini masih tersegel ya. Ini katanya dapat bonus juga nih, bonus lampu ya. Nanti kita lihat seperti apa bonusnya juga, sepertinya ada di dalam ya. Kita buka. Oke, kita buka sisi satunya. Nah, ini dapat bonus lampunya juga ya. 9 watt merek Arashi. Oke, dapat bonus lampunya. Nah, sekarang pas lihat mesin cucinya seperti apa. Ini styrofoamnya ya bagian atas. Oke, kita buka dulu. Ini udah kelihatan nih. Nah, ini udah kelihatan plastiknya. Coba dibuka dulu nih plastik bagian atas, dan ini dia mesin cucinya. Nah, ini ada 3 putaran ya seperti biasa. Ini buat pengering nih sebelah kanan, sebelah kiri ini buat untuk timer ya mesin cucinya ya, buat nyuci. Ini buat pengering. Nah, ini buat posisinya normal, dry. Nah, ini buat serang nih, buat mesin cuci. Oh, ini buat serang untuk pengering ya. Kita buka. Nah, kita buka seperti ini ya. Mesin cucinya sangat mini ya.
ukurannya kecil, mini. Nah, ini bagian dalamnya nih. Dan ini terdapat, nah ini semacam buku petunjuk ya. Nah, ini buku petunjuknya. Dan ini terdapat ini kartu garansinya ya, garansi 2 tahun tulisannya. Nah, ini terdapat serang. Ini serang buat ke ini ya, ke kerannya, buat nanti ke mesin cuci. Nah, ini dapat buat penutupnya juga. Seperti ini mesin cucinya. Oke, saya akan coba ukur. Nah, ini panjangnya ini sekitar kelihatan ya 31 cm untuk panjangnya, dan lebarnya ini lebarnya sekitar 21 cm juga ya, 20,8 ini sih. Benar-benar mini ya. Untuk ini pengeringnya sekitar 17 ya, kita 17 ini. Coba ini tadi lebar, sekarang panjangnya ini sekitar 19,5. Oke. A few moments later. Oke guys, ini mesin cucinya udah saya isi air ya. Ini serangnya juga udah saya pasang. Nah, ini rencananya mau dicoba nyuci ya. Udah saya isi cucian kotor. Udah air, ini airnya sampai batas H ya. Nah, di situ tuh tulisannya tuh ada tulisan huruf H di situ, sampai situ batasnya. Dan dari kasih sabun juga. Coba diputar ya. Nah, ini coba diputar dulu. Nah, sekitar angka 6 ya. Coba kita lihat. Ini ketika dinyalain ada semacam lampu LED ya, warna biru tuh menyala tuh, kelihatan ada lampu LED-nya warna biru menyala. Ini mesin cucinya sedang nyala ya, dan kita tunggu aja sampai selesai. Nah, sekarang saya coba untuk pengeringnya ya. Dan ini bajunya udah dimasukin semua. Ini penutupnya udah dimasukin. Nanti tinggal ditutup aja. Dan coba putar di angka 3 dulu ya. Dan ini pengeringnya ya, berfungsi normal.